Nunarsuarmi ujakkaartitsilluni unammisitsisarnerit sakkortunersaanik Arctic Circle Race-imik Sisimiuni ammaanersiornerit 21-issaat ullaap tungaa aallartinneqarpoq. Peqataasut affaasa missaat nunanit allamiuupput, aatsaallu taama amerlatigimmata soqutiginninneq annertunerulersimavoq. Tallimanngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Appat ukiuni qulini eqqissisimatikkallarneqarnissaanik Pinngortitaleriffiup Naalakkersuisunut inassuteqaateqarnera tusaanngitsuusaaginnarneqarsinnaanngitsoq Inatsisartuni eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliaq isumaqarpoq. Appat pillugit isumasioqatigiittoqassasoq ataatsimiititaliap piumasaqaatigaa. Piniartulli suli apparpassuaqarnerarpaat. Erisaartaarnermut. Appat nungutaasinnaanerat Pinngortitaleriffimmiit ernumassutigineqartoq piniartut suli allatut isumaqarput. Apparpassuaqarpoq. Apparpassuaqaraluarpoq samani avataani appat tunuarneruni sapiinertartoq maani. Kangerlunilu appaarussimasoq piniartut maluginiagaasa ilagaat. Nunami qaninnerusumik aamma imatut amerlajunnarnikuuvoq, soorlu pinerpoq. Immaqa nerisassartut malersorpaat avataani. Appat ukiuni qulini piniagaajunnaarallarnissaanik Pinngortitaleriffiup Naalakkersuisunut inassuteqaataa piniartut akuersinnaanngilaat. Uanga isumaqatiginngivippara nammineq piniartoqqat taasaguma. Ukiorpagalussuanngorpoq taanna allanngoriartorneq. Appat avasilliartoramik. Avataanilu nerisassartut najortut. Uanga isumaqatigisinnaanngilara Pinngortitaleriffik. Qanoq ikkeqarpa? Inatsisartunilu eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliap siulittaasuat allatut isumaqarpoq. Ilisimatuut eqqissisimatitsisoqqusinnerat ukiuni qassinngortuni tusarparput. Aamma 2000-nik ingerlalaalernerani paasititsiniitigineq tusaanngitsigisaaginnarsinnaajunnaarparput. Qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq pinngitsoornani isumaqatigiittariaqarpugut qanoq iliussanersugut. Appa. Taamaammat appat pillugit isumasioqatigiittoqartariaqartoq ataatsimiititaliaq Naalakkersuisunut inassuteqaateqarpoq. Inuiaqatigiinni assortuuttoqarpoq. Piniartut ilisimasaat allaapput, aamma uumisorsuit ilisimasaat allaapput. Appalli piniagaanerat ingerlanneqaannassappat piaartumik allannguisoqartariaqartoq. Aap. Inatsisartut eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliaani siulittaasup noqqaassutigaa. Taamaammat inuiaqatigiittut isumaqatigiittariaqalerpugut qanoq iliussanerluta. Tusagassiorfitsigut aammalu ilaatigut Inatsisartuni allaat assortuutinarsinnaajunnaarpugut. Isumaqatigiittariaqalerpugut qanoq iliussanerluta. Ilaa appakuluupput. Appat pillugit qanoq aaqqiissuteqartariaqassanersoq Kelly Berthelsenip akissutissaqartinngikkallarpaa. Imaassinnaavoq sila allanngoriartorneratigut aamma nerisaat nujussimasut. Tassa tamakkua pinngitsoornagu oqaluuserisariaqakkagut. Appallu nunatta kuisinnerusortaani novembarip aallaqqaataani februaarip naanerata tungaanut piniagaasarnerat allanngortillugu oktobarip qiteqqunneraniit januaarip naanissaata tungaanut allanngortinneqarsinnaasoq piniartoq isumaqarpoq. Tassa aappat taamaasinnaanani kisitsivittaramik maani tikeraarput. Taavalu juullip tikinnerani juullip kianeraninngaanniit utoqqallaannivinngortarlutik. Naalakkersuisoqarfiup allap tusarniaaffigineqarnera suli ingerlammat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen appat pillugit ullumikkut akissuteqarsinnaannginnerarpoq. Aamma aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliap suli oqaluuserinngimmagu ataatsimiititaliap siulittaasua Karl-Kristian Kruse ullumikkut oqaaseqarsinnaanngilaq. Nunarsuarmi ujakkaartitsilluni unammisitsisarnerit sakkortunersaanik Arctic Circle Race-imik Sisimiuni ammaanersiornerit 21-issaat ullaap tungaa aallartinneqarpoq. Peqataasut affaasa missaat nunani allamiuupput, aatsaallu taama amerlatigimmata soqutiginninneq annertunerulersimavoq. Unammaqataasussat misilittagallit peqataanngaartussallu pissamaaqaat. Pissanganaq, qilanaarneq. Qanoq isorartutigisoq sumilli peqataassuit? 160-erniarpugut ukioq manna. Siorna normu to-nngorluni apuuttup angusarissaarnerunissani neriuutigaa. Ulloq kingulleq kisimi aalajangiisuusarpoq taanna en, to, tre, fire, fem akornanniissinnaagaanni Tassa angusassaq kusanartorujussuussaaq. Tamaasa. Tassa tamarmik nuannerunarpoq. Aamma piareersarluarnerusutut misigigama ukioq manna. Uanga aqqutaani immaqa nammineq ingerlaarnissara, taavalu aamma aqqutaata qanoq innera sakkortussusaa, taanna soqutigisorujussuuara aamma. Unammillernissagami aamma namminermini. Nunatsinni ujakkaarnermi unammisartutut neriunaateqarluartut ilaat top 5-imut ilanngukkusuppoq. Naak siorna peqataanermini ajapiaajarlunilu nukissaaleqisarsimagaluarluni. Kukkusaqattaarnermik tassani ilikkagaqartorujussuuvunga, taava ukioq manna ingerlalluarnerusussaarpasippunga ilikkakkakka atorluarniarlugit. Nalunaaqutaq qulinngorluinnartoq peqataasussat Arctic Circle Race Arenami isiginnaarianit qiimmassarluarneqarlutik aallaannaqaat. Hello! Arctic Circle Race 2017, taamaasilluni aallartinniarpoq. Tassa nuannersorujussuuvoq aamma alutornaqutaanermik nunami allamiut marloriaatinngoramik ukiut kingullermik sanilliullugu. Malunnartorujussuuvoq tassa soqutiginninneq annertusisut taavalu aamma isiginnaariat amerlanermingaasut taavalu alutornarlugu isigalugit ikunut kaavillakkiartortut sisoortullu inuillu nuannaartut isigalugit assut ajunngitsumik aallartippoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri naggataamik ammaanersiornermi peqataasoq aaqqissuussinermut naalakkersuisuniit tapersersuisoqarnerunissaanut kaammattuuteqarpoq. Tassaamimi pisartoq ukiut tamaasa, ukiut tamaavisa pineqartartoq puigorneqarani timersuutinik soorlu allanut naleqqiullugu ukiut qulit 15-ikkaarlugit nunatsinni pisartunut. Taamaammat kajumissaarutigissavarput qitiusuminngaanniit tapersersorneqarnerulertariaqartoq. Startnummer 1051. Ujakkaarlutik tassa timmuinnaq aallarput Qerrortusup Majoriaanut tammaarsimaarfimmut apuutissallutik. Visit Greenlandimi siunnersortaaneq Mads Daniel Skifte ualilluinnartoq pulaartigaarput. ACR-imullu nunat 16-it peqataatitaqarnerat nunatta nittarsaaneranut qanoq iluaqutaasanersoq aperiganni ima akivoq. Una taalaarusuppara malugiarparput ukioq manna peqataasut marloriaataat avataaninngaanniit takkummata tassa 90 missaanniinnerarpaat. Taanna soqutiginartorujussuuvoq tassa imaakkami taamatut amerlatigisut soorlu nunatsinni ACR-imi peqataatillutik angerlarunik imaluunniit aserornerup nalaani makkua internettikkut oqallittarfiit social mediani taasaa Facebookikkut oqallinnerit tassa taakkuninnga siammartertussaapput, taamaammat tassani oqallinnermi soorunami ACR pillugu Kalaallit Nunaannut ukiukkut qanoq inneranut tunngasut paasissutissat siammartussaagamik taannartaa soqutiginartorujussuuvoq taamaalilluni immaqa takornariaqarnermut ukiukkut upernaakkut takornariaqarneranut sunniuteqarsinnaalluni. Una ukiuunerani takornariaqarnermut iluaqutaalluarsinnaava? Tassa iluaqutaalluarsinnaavoq soorunami taakku oqallisigineqartut internettikkut ajunngitsuuppata. Taamaalilluni aamma immaqa pilerilersut nunatsinnukaarusutut amerlisinnaanerat taanna pissanganartorujussuuvoq. Una ACR-ertoqarnerani taamatut takornarissat amerlinissaannut aamma iluaqutaalluarsinnaava? Iluaqutaalluarsinnaavoq soorlu oqarnittut oqallinneq ajunngitsumik ingerlappat. Nuannersut eqqartorneqarpata soorunami soqutiginnittut amerlissapput. Taamaammat amerlanerussapput. Taamaammallu immaqa sumiugaluartulluunniit soqutiginnittut ukiumi sammisassanut imaattortut imaluunniit sisorarnermut tunngatillugu nunatsinnukaarusutut soorunami amerlisinnaapput. Nunatsinninngaanniit qanoq iliortoqarsinnaava taava? Tassa uani taava apeqqutaalissaaq nunatsinni takornarialerisut ukiukkut sammisassani sisorartitsineq, eqqimussertitsineq imaluunniit allat taakkununnga sumiiffinnut assigiinngitsunut takornarialerisut piareersimanersut tuniniagassaminnik produktissaminnik peqarnersut taanna apeqqutaaginnassaaq. Tassani aalajangiuaannarami sumunngarfimmi soorunami takornarialerisunik soorlu pisiniarfiliarutta assigiinnarpaat pisiassaateqarnersut taava peqarpat soorunami pisissaagut. Taamaappoq aamma takornariaqarnermut. Ilissi qanoq iliorsinnaavisi? Soorlu uagut soorlu Visit Greenlandiminngaanniit nittartagarput aqqutigalugu taava nutaarsiassatigut imaluunniit aviisiliortut aqqutigalugit. Taamatut siammarterisinnaavugut tamannalu aamma atugarisorujussuarput massakkut. Suli pitsanngorsassavissi? Soorunami pilerinarsinnaavoq nunatsinnukarusutsitsineq annertusitsinniarlugu, annertusiartortinniarlugu, taanna sulliutigiuaannarpassuarput, soorlu uanga decembarip januaarikkunni massakkullu aamma ima journalistit angalaartitsivugut, taamaalilluta, tassa taamaalilluta nunarput ilisimaneqarnerisa annertunerulernissaa anguniarlugu. Mads Daniel Skifte, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan. Aasianni aqagu qimussertussarpassuit malinnaasussarpassuillumi maanna pissangasapput. Aqagumi Avannaata Qimussersuanngorniuttoqassaaq. Meeqqat pingasunngormat Avannaata Qimussersuaranngorniutereersullu qimussit 38 aqagu unammersuassapput. Unammisussallu naligiissaqisut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup oqaatigaa. Nikingassut milligaluttuinnarpoq aallartarnerat sungiusaanerallu isigalugit tamarmik takorannersuliortarput, Mikkel Jeremiassen oqarpoq. Avannaata Qimussersua 2017 KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitsineq nalunaaqutaq 11.45 aallartissaaq. Tamatumalu kingorna paasinersiumaarpoq kina ukioq manna qimussersuaanersoq. Ukioq manna aperujussuaqattaarnera kommuneqarfinnut tamanut aputaajaanerunermik aningaasartuuteqarnermillu kinguneqarpoq. Kommune Kujallermi ukiumut siulianut sanilliullugu januaarimiit manna tikillugu aputaajaanermut aningaasartuutit 25 procentimik amerleriarsimapput. Qaasuitsup Kommuniani aputaajaasartunik immikkut ittumik pissarsiortoqartariaqartarsimavoq. Majoriami atuartut ilaatigut Qaasuitsup Kommuniani aputaajaasutut atorneqartarsimallutik. Nuummi aperujussuarnerata kingorna Kommuneqarfik Sermersooq pilertortumik immikkut ittumik aamma iliuuseqartariaqarsimavoq. Nuummi innarluutillit utoqqaallu 30 missaanniittut aputaajaasartuniit immikkut ittumik ikiorserneqartariaqarsimapput. Nunatsinniit Danmarkimut ilinniariarlutit nuuttartut ukiuni kingullerni amerliartorput. Tassa ukioq 2015-imi 378 Danmarkimut ilinniariarsimapput. 2010-mi 189-inik amerleriarlutik 567-iullutik. Ukiullu tallimat qaangiummata tassa 2015-imi 675 ilinniariarsimallutik. Nunarput qimallugu Danmarkimut atuariartorneq arlalinnik unammillernartoqartarpoq. Aarhusimilu ilinniartup Pilunnguaq Benjaminsenip ilinniarnermini unammillernartut aqqusaartakkani inuttut ineriartuutiginerarlugit Qanoruumut oqaluttuarpoq. 30-nik ukiulik fagit marluk pitsanngorsarniarlugit nunatsinni periarfissarisimagaluarlugu Danmarkimi ilinniarnissani ukiup affaanik sivikinnerussammat qinersimavaa. Tigusinnaasimasuugukku Qaqortumut tigussagaluarpara, ja. Kisianni kalaallit sineriammi allamut tigusinnaasimasuugukku aamma maanngarsimassagaluarpunga. Maani Aarhusimi ilinniarnermini ilaatigut oqaatsit tungaatigut unammillertarsimavoq. Tuluttut maannakkut atuarnera taannartaa unamminartippara ulluinnarni atugarinnginnakkit. Unammillernartullu aamma misigissutsiniipput. Ilaquttanit maqaasinerit, angerlarsernerit, taakkuunerusarput, taavalu atuarfimmi taakku artornarsigaangata, taakku unamminarnerpaasarput. Artorsaleraangamili oqaasinnguisarpoq. Oqimaaffiit tikikkaangakkit kammalaatik oqapallanniartarpunga qanoq misiginerlunga. Unammillernartulli aqqusaagarisartakkani kinguneqarluartartutut nalilerpai. Malunnartukkaluamik inuttut ineriartorpunga. Ingammik atuarfimmilu taavalu suliffinni maannakkut. Sunngiffimminimi periarfissat assigiinngitsut atorluartarpai. Strøgimi pisuttuarujoorluta, illoqarfimmi aneerujoorluta, pisiniarfisseerujoorluta, marserujoorluta, atsisanik marserujoorluta, caféerujoorluta, hyggerujoorluta. Kalaallit 100-ulikkaat Danmarkimi aasamiit atuarniarlutik qularnanngilaq qinnuteqarsimassasut. Taakkununngalu Pilunnguaq Benjaminsen siunnersuutissaqarpoq. Kalaallit Nunaanninngaanniit naleqqiullugu oqimaatinerulaaraluarpoq. Kisianni ilinniitaasarput ingerlalluarluni qaangerneqarsinnaapput. Australiami New South Walesimi ullumi tallimanngornermi ajunaarnersuartut naalagaaffimmiit nalilerneqartumik qarsutsinersuaqarpoq. Innuttaasut sumiiffinnit assigiinngitsunit qimarngussorneqarsimasut AP ilimatitsivoq. Well, they tried to get us to leave last night and we were supposed to be in Ippassaq unnukkut qimarngunneqarnissarput noqqaassutigigaluarpaat. Qarsutsiffiunngitsumiittussaagaluarpugut, kisianni tassa aggeriartorpoq, imalu qarsutsineq qaffasitsigaaq. Queenslandip sineriaanut anoqersuarujussuaq kaavittuliortartoq Debbie marlunngormat annguppoq. Ingerlaarnerminilu sakkukilliartoraluarluni New South Walesimi Queenslandimilu siallerujussuartitsivoq. Just lost everything. My caravan's underwater. My whole home is gone. Suna tamaat annaavarput. Qamutit unnuiffigisartagara qarsutsinermi eqqugaavoq. Angerlarsimaffiga annaavara. Inuit amerlasoorpassuit angerlarsimaffitsik annaavaat. Korea Kujalliup præsidenterisimasaa Park Geun-hye parnaarussaavoq. Park Geun-hye inatsisit tunngaviusut naapertorlugit eqqartuussivimmit præsidentitut marsimi tunuartitaavoq. 헌법을 준수하고 Præsidentitut tunuartitaasup atorfini atornerlullugu suliffeqarfinnik 490 million koruuninik pinngitsaalillugit aningaasaateqarfimmut tunissuteqaqqusisimasutut pasineqarpoq. 관련 사건으로 이루 말할 수 없는 Korea Kujallermi pinerlussimasutut pasineqartut unnerluussutip suliarineqarnerani inatsisit malillugit ullut 20 parnaarussaagallarsinnaasartut AP ilisimatitsivoq. Timersornermiit naggasiuteqassaagut. Nunarsuarmi sisoqartartut kattuffissuata FIS-ip nunatsinni ujakkaarnermi sukkaniutsitsilluni aaqqissuussinera siulleq Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Taamatut aaqqissuussineq nunatsinni unammisartut nunanut allanut unammersuarnernut anguniunnerminni pointinnanniuffittut atorluarsinnaagaat aammalu nunarput nunarsuarmi unammisarfittut ersarinnerulernissaa naatsorsuutigineqarpoq. 10 sekunder. Aallarniutitut sukkaniunnermi angutit 16-iusut ataasiakkaarlutik 1,5 kilometerimut unammillutik aallartarput. Nunanut allanut unammisartup Martin Møllerip FIS-imik unammersuartitsineq nunatsinni amigaatigisimavaa siullerlu aaqqissueqataaffigalugu. Jamen, det er super godt. Det er et Imatut aaqqissuussineq torrappoq, aaqqissuussinerlu nuannerluni. Nunatsinni FIS-imik unammisitsineq pisariaqartikkipput eqqarsaatigisarsimavara maannalu pilersipparput. Angutit 16-it aamma arnat 12 FIS-imi unamminermi pointinnattaatik nunanut allanut unamminissaminnut anguniunnerminni atorluarsinnaavaat. Tassa uku angusartik pointit taakku pisatik tassa apparsarunikkit taava suli VM-imut unamminissamut junior VM anguniunnissamut tamakku atorsinnaavaat taamaalillunilu tassa unamminerit pingaarnerit annertuut, nunarsuarmi sisorartartut pitsaanerpaat akuuleriartornissaanut tassa sakkuulluarsinnaavoq taamaalilluni taakku pointit pissarsiatik maani aamma iluaqutigalugit unamminernut anginerusunut ikaarsaarfiusinnaallutik. Sisimiuni FIS-imi sprinterluni sukkaniunnermi aamma sisamakkaarluni aallartoqartarpoq. Nunarsuarmi sisorartartut kattuffissuata FIS-ip ullorsiutaani Sisimiuni unammisitsineq takuneqarsinnaavoq. Tamannalu nunatta unammisarfittut ersarinnerulerneranik sunniuteqassaaq. Nej, det gør jo Grønland mere synlig. Nu er der ligesom lige pludselig står der Sisimiut på kalenderen ude i verden, at der også findes skiløb i Sisimiut. Ja, så det Kalaallit Nunaat ersarinnerulissaaq. Tassami Sisimiut ullorsiummi nunarsuaq tamakkerlugu takuneqarsinnaalissaaq. Paasineqassaarlu Sisimiuni aamma ujakkaarluni unammiffissaqartoq tamannalu torralluinnarpoq. Martin Møllerip naatsorsuutigaa ukiumoortumik FIS-imik unammisitsisoqartalissasoq soorlu GM-ertoqarneranut atatillugu. Alloriarnerujussuussaaq nunatsinni sisorartartut kattuffia sinnerlugu taamatut nunarsuarmi sisorartartut kattuffianni akuiartornitsinni tassalu tassani nammineq erfaliserput atorlugu nunarsuarmi sisorartartut kattuffianni unamminissaq taanna anguniaratsigu tassuuna tassa alloriarnerit ilagissavaat. Angutini unammisuni Martin Møller ajugaavoq arnanilu Uiloq Slettemark ajugaalluni. Nunatsinni FIS-imi unammisitsineq siullerpaaq pikkunanaarneqarpoq. Alutornaq FIS Race siullerpaaq nunatsinni. Nuanneqaaq kisianni aamma sakkortulaarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.